Ngozi wallahi Ngozi loji. Mmezeleza. Ichi kuona kunze. Kumana. Niya kumviriza. Ndazi yukukumbuye. Semana huyu na semana yule na kupa hiki na kupa kile na hapa na pale. Ngozi muraho. Reka nkubwire kiriko aho. Reka nkubwire kiri kukubesha sinumva wa mukobwa nogo kunjo udasanzwe
Yeah. Ngozi wallahi ngozi loji. Mmezeleza. Ichifuzo chanje nuko twokumana. Ibihe byose. Sinuwishe ni wewe nafiriye. Na undi shaka. Umutima wanje none umutima utwaye wewe ujuhema gute nionyeme zokumera ukwezi joro nionyeme zokukunda ihorere mwana wanyoinka
cyane rwose cyane rwose nari maze nka deza nkaja mu gihugu ariko umuntu yakoze nza mu gihugu ni Mr. Gikoko kandi nawe nyine avuka ngaha ni umukomera amashyi cyane ni umunyangozi akunda province yiwe nayandi je nari navuze yuko nzosubira ngaha mu gihugu 2030 ariko yarabikoze ndagaruka ngaha twakoze ibintu byinshi mugabo n'ibyakoze mugabo ndavuga niko anzanye ngaha reka ndavyitabira amashyi menshi kuri Mr. Gikoko n'umunyangozi amashyi menshi mwana enjiga na sivyo live band ushaka umuririmbyi wa vrai kora live music apana vyo muri studio ushobora gukora ibintu vyose mbwa bakora live music kora live music bumve ryajiki wawe nimba ari ryo kuko muri minsi basiga bahinyanyura mu maji bakahinyanyura ibintu ntumbazi ikintu nobwira abamizisi bubu generation y'ubu babikora neza cyane kandi baradutera iteka turavye no ku ma YouTube baradutera iteka ariko aha niyo source nibige gukora live music yes kandi courage ku bamizisi bose bariko barabikora neza bazoshikana aho twe tutagejeje sivyo turabishimira cyane gose yes Sinabumva ndakumva
suis beau et que je suis gentil, que mes arts, que mes manières te plaisent aussi. Mais je dis que reste près de moi et de me. Tu me dis que t'en as marre, que tu veux s'en aller. Oui, traite-moi bébé de tous les noms que tu veux. Laisse-toi sur moi, c'est pour toi. Je sais qu'il y a des menées, me laisse tomber, je ne supporte pas. Mais je suis celui qui t'a passé le cœur. Je sais que t'as besoin de moi et qu'il faut que t'as passé ma vie, ça fait moi bien. Mais si jamais un jour tu décides de revenir, je suis sûr que je te laisserai partir. Imana ni nkuru cyane. Abantu benshi barababaza ubutunzi mfise, ko mfise amazu, ko mfise iki. Mama yangu kuzina kw'Imana mwebwe mu butunzi bw'iwanje. Maze imyaka 20 irenga ndi kuri game. Hari abantu baza bakazamuka bagapotera, n'abandi bakaza bakazamuka bakagwa kuri standard bwabo. Jewe Imana yarampezagiye kubagira mwebwe, ni mwebwe mutuma jewe nkiriho n'uno munsi. Mwebwe mudahari jewe sinoba ndi Fizo. Reka ndabashimire bivuye ku mutima. Muraba boss. Kandi naje ndabemereye mugihe nzoba nkihumeka, nzogira uko nshoboye kose kugira sinzobatetereza. Imana ibahezagire mwese muri ngaha. Ni mwebwe muraba boss, ni mwebwe mutuma ndi Fizo, ni mwebwe mutuma ndi Ngangari.
Keep those close, not for those smart of the Swiss. Keep those close, then I take some other side of beach. No, we can't even fuck to this like a bunch. Siku na mchana tunafanya kazi. Yote sababu ilikuwa siku revision. Wapambe nusi wenzako wapirikishe. Like how you used to know. Mbele ya uzio chini zako kalichoka. Wafari yazi. Halikera. Bila kuchelewa nikajidumba ndani ya pesa. Ndipo nikamroa kumtungu chunabusa nilichuna mbozi. Bila kujitambua kanipanga zinga bila kujizindua. Sikuwa ninaelewa na sikuwa ninatambua. Kwa mtoto huu alikuwa changu do, ama tungo do. Kisoro mandani mula kikajitambua. Kama vile mtulio nipo tuna nilipopenda sasa nasema basi. Utanipenda kwenye dhiki na furaha, utanipenda kwenye tabu na raha, sio nikiwa arosto za kuranda. Nataka mama yangu yora umispanze sinaburara sinaburara. Nataka ndio utanipenda kwenye shida na balaa, utanipenda kwenye shani arosa. Nataka ndio utanipenda kwenye shida na balaa, utanipenda kwenye dhiki na furaha, utanipenda kwenye tabu na shani kiwa arosa za kuranda. Kawambie wale mafana wenye mix ya mkorogo. Zimu mezeneza ndashimirimana kubona ngozi inyitaho. Murazi impamvu impamvu murayizi. Ndashimira cyane rwose Imana mu buzima. Iyi Imana iguhaye ubushobozi, nimba hari umuntu yagukuruye akagushyira ku rundi rwego, uzoshimira Imana. Nawe uzofata uwo muntu umukurure nawe umuzana ngaha, sibyo? Je Imana yaramuhaye ubushobozi, ndayishimira. Ndatunze ariko ndabatunze mwebwe. Ikintu kimwe ni legacy inyuma uzosigiki. Uzosigiki inyuma, sibyo? Nimba Imana yaguhaye ubushobozi bwo kugira ahantu abicishije, Imana ibicishije mu bantu, why not nawe udashobora gufata kajya kandi ushimira Imana, ufasha abandi kuko Imana yagukoreyemo. N'abajya abandi ndasaba yuko Imana
yobafasha nabo nyine bagakurura abandi nk'uko twakuriye abandi nk'uko bankuriye nanje. Yes, nimushimire Imana kuko niyo tumetunga. umusani n'umumizise n'umuririmbyi biratandukanye. Hari umusani umuririmbyi n'umumizise biratandukanye.
Kaka kama diare. Afifu. So good, so nice, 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 so good. Murakoze cyane, merci beaucoup. Yeah. Umuntu ari kuwinda bw'ibyuma hariya mixer hari je muranyumva mugabo umuziki n'abantu sivyo ifiko watamu muziki sivyo ha umugiye ari ndingahe Petero Kirimuto Inda